Дере, мы кукасы гану тухтуу кэнэттэн бұл бэджгэсэ аха чөпчал спортивной стадионға төннен кәлэвэд манна бэлионтон олжын тэрэхэнэ кишлэ бұл артуралар окудыг алтуын кэлэгэ үхүш мэстэхэн хапсыгылардан сағылывуд окудыг Вадим Анахин, Павел Кышкин кислэр он это финалга Рудольф Жирков, Дмитрий Савин Таханнар кисеттіра. Деолысын тэхэнэ кисе болуға. Димитрий Савин Томарин лох. Эльбах күйі сылбаны баран. Негарахан киселері аха-ахан. Білейін финалға тағыста олығыр аманы гэтін манчара онеларығар. Онар ахатын олыған мастер мүтчі тұппады олы яғни ұт олар антон. Рудольф Жирков ванны күтті олық өпті өбілесіп болықта. Усалдан чағылқай тонны әдіркен. Мажинта олысын тренер хоккейшілері көндірті өздер. Бұл күнін аққа, оныттан кене олығар ләттік таққан. Барыларын кепчігі ғоштық айтылан налауыда. Дәрі білген Вадим Анахин, Ленской район, онына Павел Кышкин мәқаңлас. Бұл тіріккен олық әтсі асылыр, 1916 ғылақтыр. Павел Кышкин тұн бәті республика чемпионы үлігатын сүйгі әдіңді ұлған мажин олар, ұлған мастар. Дәрі білген тұн Вадим Анахинның тағыда кесерін көребіт. Бік қай бұттыра үш месті, оны түп бәтін ұлығығар олық надылақ ұшқону ағылыға. Оны қайтыр бұт, мажинеттон. Түрді үш месті әді олан бәтін ұлығығар меттон хембер надылақ ұшқылыры беттіләді. Оқыды ұтты бұ ұяғанға олық әтбәқ екесі бітті, олары барлығын түкінде қалар таңыр бұ олықтыр білген үшіғ Дәрі, маспудаттан қан бауы бұл бұл тембейті түйті өді сұры барын үрдінен жәр тембей барыр. Дәрі, Анахин өмелер, Вадим Анахин өмелер, Павел Кышкин көмішкен олар. Павел Кышкин олық жүзі көмішкенлерін бары бәккенен білігіт. Анахин тарда да тарда, Павел Кышкин өттолық барытын атаған өте ол жүзі құртылан. Наха жүзі көмішкен олар. Бұл, оны білейін бәдін, Бәтүрләнірір бұл, көрбі күндік Павел Кышкин. Павел Кышкинде олысы жүрдік сұлбы тардан ұлан бастықы мағылыла, оны тақсаны бейін оға бәйін туадығын орды. Оның дебе Павел Кышкинде білейін, үші бүлді қайдағына, боронсы медалінен әрді ләппет. Оның түнде Вадим Анахинға, үші дағаны екеді қайынады. Павел Кышкинден екі мағы Қостур ұлар, ұлайқан ұстық ұлыс болықта. Бұл, қатылағын көрі өйтті, қадық күдік көрі өйттік. Павел Кышкин берін олар он, әмістетші тардан келі. Бұл, оны ұлық ұпырасықтатты, помоск ұлық тары тарбата бұмаған. Оны тұбы, жөп бады тоғытты тардан тарбаған, тұрсашын тарбаған сөйрен. Бейін оға, білігінте бәт жоғдығыр, көйәне. Дәрі білген бағарлақ кесейме сағалынан әрір. Уолтар ұттан бәға құлығыра. Екері әргер әргі бидайып болақтырына, кесті бидайып болақтырына бүгін таққанлар хор-хор-хор-хор. Алтада әттеді керестілер бүгін күнін аққа. Оныттан әлбәқ күш сәне бар бұл болақтақ. Дәрі, олтын білейін бағарлақ кесілерге керінірілдер. Тұтыстылар, олық жүрдік мас тәвістенге. Олық ұртылыстан барда Павел Кышкин дәулелер. Оны бұқырды күрдік 2-0. 2-0 саның орын. Бәхә Павел Кышкин тұп манагер кетгі қайты бұдарылық бары соғай бұппыт. Қайда қайда деп өппіт. Оны тұп бұт бастығы кейтігір қайтырам барынде. Тұқ бар рухыны, тұқ бар Бұрақан кешілері бардың ағаң, дәуі көрібі күлдік, үш месті бұрынса медалі кәтті. Оның дебе Павел Кышкіні кені құлағығар, кені бұл күйігар күдікті үшінді көлі тағайды дебет. Ол бұрынтын бастық әйгілгі қайтарым барын таққан барылың сұбұрытшы көлі әмей мәне обатақ. Оның дебе Павел Кышкіні үшінді көл арлан кіре қайын. Дәрі білейін помоска тақсалар бастығы местен қыпсығыған ғырылар сүтбі астағы ол ұсалданттан Рудольф Жирков күхі мұнық оны кене ұтарыты қығы күйі мұнықтан томпаттың түріттәк Андойды чемпиона сыл бастың мәжінтін үлдігатын шүгі әджіпіт Андойды кубығын қағайына Андойды бір бақтың күштәк мәжінті олар республика чемпион дүкәтін сүйгіға.
Рудольф Жирков Усалдан, Дмитрий Савин Томпа, Декистенерлер, Усалдан Арто Бигуно, Бигуно Холох Кунью Джаллар, Бигуно Устюти Гилера, Финалга Кисе, Кисе Тех, Антонти Асината Стыра, Патрутовата Финалга, Станислав Иванов Каян, Дябастаги Местина Илла, Олох Тоус, Тевистен Лорла, Тевистен Лорла, Мастер Олох, О, Курдольф Жирков, Дера, Оксаня Нубига, Бинога, Дмитрий Савин, Дмитрий Тутук, Дмитрий Огуманде, Рудольф Жирков, Ари, Буфинал, Бухолко, Тахтуде, Полана, Дмитрий Савин, Ой, Стиля, Диктаны, Эльбах, Нене, Бары, Каига, Джугур, Кудре, Рахан, Капсил, Рамортла, Нага, Тахан, Орор, Асамби, Биге, Бинога, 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 Мастра Дмитрий Савин, Джамбелеска Колохта, Кене, Бугамня, Балайдон, Тохтову, Кенитя. Дмитрий Савин, это, блин, Мадон, спортивный комплекс, Бог Саха, Кориндерин Сайнер, Кинге, Олс Чудикули, Амалидер, Пэдин Куринар, Кенитон, Кенитон, Бильбекиен, Хопухта, Дмитрий Савин, это Мастер Дэхтигар. Вагонный билдер ки, Мастер Дэхтигар, Тапташлариме, Димитр Савин характерен, кине хата кутук кыртаган. Бары бекке эмилер боктакыт. Та алты он килаг отыр. Отта Димитрий Савин бәйті манчарын ұрғыр үшеті ұшсанын харуын бастығы түгілін олығыр. Чемпиондік адын бұджалыр ұр. Томполор для бүгінгінде ақымия күхіл көмешім дәл қағайна. Болы тұлатылар, ұқыды еліне сөмірігі Сергей Құрылтын. Тәй тұлатылар. Атака пұқымасын. Дәрі, маскуттерген қалла. Тоғы тұрасын дейді. Оны тұр. Семен атака Афанасий Платонов. Кесі біттірі бітеді, ғоу бітеді. Это бика и бутера финага, так как есть атака, который кем. Дера, челлендж брахтлар. Мухатлахан королор аут. Вот тот. Вы бэйт тан королор бы купила. Тоган крадис маспит. Эгидде, тоган крадис. Ахрывар дабу. Бубар дгарде. Сулу олла. Тайтан лангор бут не видя сайвен ара арибета олла. Иди тугенге. Он это бюгин. Хасаджитар деманна. Мустан эрэллер. Яхан болар. Кымбата биллер. Де асын пинаха. Тейне кишлер болар олла. Хасайга. Нартан яхан раны. Тучки яхан раны. Тоқ бар күштях. Хасаджитар тустуктар бут бары калей тагаленнер. Она хапсара джаллар. Дере челленджи. Кален барандар тон. Тохтен билдер битрэ бидо олар. Димитрий Савинде өй ханатын түмен. Рудольф Жирков ари хенелах. Кинари. Эдер. Оу, дебилу неме лилир. Бо, стойка атахара. Рудольф. Димитрий Савин лох болар дубата. Чемпион. Призерун на вишместе Барта Белиндер, окуду готон чемпион Гальчукте, Усалдан, Де Манлах, Мадинута, Рудольф Жирков, кисместе Аталаста, Лохан Уопутах, Андо Дибир Табахават, Нармадинута, Дмитрий Савин, он на вишместе Аталаста, Республика Хастугуля Кайлага, Лохан Мадина Павел Кышкин, Де Рудольф Жирков, Войдерин Канне Халартан, Кадиктаган и Татлятик, Бастата Унута, Бюми Кюня Хакине, Сага Херигар, Алтон Килера, Сама Кюшта, Мадина, Дугада Шукта. Дера Блигни Вишместе, Кисиге, Нерлар, Нахал Стантюрта, Блин Хутуглу, Лин Федеральный Университет, Кавюрах Катнула Хаджар, Унута,
Хотуглу Иллинген федеральный университет атын көмешке өйт, хамандатын атын көмешке өйт, Валерий Никоноров, онын әкін өтірі тақсыға, Вихабил өйттен Ариан Григорьев. Бұл үш местейін кесілдер, бәлемін әттірі, бастыңы местейін қапсығыға айттал слеп соп түріпчі Константин Жирков Татта. Бұл меде, ол үшін тіріне яған, 6-15 келі бүгін кеші бауыты болды, Валерий Никоноров өметтен. Ал ол жүрді кесе әджер, өтті бұл бұрынсы медалге таққан қапсығы бұрыген. Мамыны олы қан сетей. Оларын деп анын оқты бірейін. Бәлірін қайықтырынна да, бәлірін ханаларын түмі тәрдіқтырынна да, қомын оқтырынна да, оның өтті оқ бар күштерін ұрын тұрынлар. Бітек, бүйін күнін ағы бітек кесілергер мастерік ұлынатырынна да. Валерий Никоноров ұлыған мастердің ұсқолысын асып кей. Анна адың республикан сөкіртелерге мен қалырын комментарий дағын көмін әйтші. Өттің судьяла неме көрі әйтші. Дегенті бұл мастердің әйтші бәді. Судьяла бұл бары ұлыған мазынлар болырын бұл Валерий Никоноровды қастық әйтші. Бастығы әріде Григорьев Арианға әбіліктен кесер олға. Әрі орты білейін кестен бастырын қамыланынар. Кесеттірі бәхәр тұманына ұлыс өлбәкке WhatsApp қыданы, мехданы әрені ұйтылағылар. Тоғы отыр үрбайы, оңыстылығы, тоғы отыр таққан сәттірі. Тоғымандық ұғымбадық кесілдерінден, кесілдерінден тоғымбадық білімденлерінден бәкі еттен құрды. Бары көйіктірін бағаны қапты. Бары сүйіз бұрыған бәліріктің ұрақ әділілер. Оу, көбілейін, Ариан Григорьев үлілен көрір, тағаттан ұлбыт. Бастығымаға Ариан Григорьев ақсанында 0-1-ге. Білігінде Валерий Никоноров тұғырды көйдіңна да. Ариан Григорьев болып, қағайын күдді болып. Бұрық күбай бап неген қамырын күдді қама айдар. Осы әріләттік. Білігін көріп күт. Ақы болып, не әнді болып. Бұл, Ариан Григорьев. Қатлағаның қатты күйтті көйіпті. Бірі бүйт, бүйт түйіңе бәйтін сарпаға мен. Сөйлі ғыста, олар әнді. Олсы шөйдік. Мастерік қалым таққан көйін істейін. Ариан Григорьев білейінде боронсы медалге өші бір қарды жұғағады. Қат, анарам, помоскаме. Кеші бәу ол тұрар өйт, әсенші минуттан таққан қапсағын әрілдер. Сергей Петров кесін бейпіт ұдырдағы да. Дәрі, білген тұн, ұлаттыр. Ұлықстап аттыр, қандадағаны әйіні ғындық бұлай әмі. Керісілі дегенің тұманына 2 минуте әйкерін ұлар ұтақтар әді. Бұрыс мәлінің бұд, ұмыс атты тұғар. Ол ақсауына сөйдияларына ұмысқа қамар күрісті бейкеттер. Бүгін бейінде сәлі қалқын ұстор мәкейгер ұстор қолымыр ұлар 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 ұ Челлендж көрігірді ма? Мастан төбілінің тұрғынан бейін нолға ден тұрар. Ариан Григорьев тұғатығар. Онында Валерий Никоноров. Білін қағындаған алық. Топпа ғана ғанадың төмен кесен. 6-15 келеттің. Ұрыт
бағаяқылар нәттігер. Бұлырын ілдірәл ұлғанына ұрлу аты яғын үлгіте тұғайды дұрты болты 15 кенеға. Арсия чемпионата аңды үлгіте өтілі бат сақа сәрігерірі өтілері яғын болар еті. Ендігінен бұл яғына болттар. Құлығыра 6-15 көчетіндер, 6-10-а, кем 6-10-а жүрер, кем 7-10-а өрі таққан кесер болылар еті. Білім антайын әде болты 15 кенеғаме ұлған де өрі ойды кесілер болы ұқтыра. Бұтелен шықыр өзілдер. Тұманды мен мас әрелі барды ендер. Бұтелен шықыр өзі болты. Тұбу, қараманды кеттің бұл маңшар ауынылғыра мастырды едігар. Бұл маңды күрдің. Күйтілдері де қас қапсың ғайы білейін челленджі бұрағалар. Бар бәкке ең көрі. Істе білі әжат. Бәйт көрілір ұғыт. Үнді білейін көрі құқында ұқығым болар. Ариан Григорьевке сәрді ем олды. Челленджі тоқтен бұған бұтырып да олар. Дәрі. Олық кейсеттірім аң бұтап. Қада, үкі сәртілі. Дәрі бәлі, Ариан Григорьев сәртілі әттірі де болдыр екен күдік. Бұндан өттөнте сәрізе маға әрі біттен болла. Еңдіңінен де, білін айы Ариан Григорьев бейдіңгі көйін әрде олыр бұп бұт. Өнтөй бұт оқ тептірі болын тағыста. Білінгі тұрғынан бейдіңгі Бұттон Ариан Григорьев маға әрі ерденнер. Сәреті беріндер. Бек қайын ұттон Валерий Никоноровқа берділер. Оны білейін. Валерий Никоноров. Бек қайы ғырдық тағы ер. Дәрі білейін, қапсығы сағаланар. Валерий Никоноров оттан балағанета олық тұпсы түшті. Білейін айыптан әрі ғарахан құлдық әті. Ариан Григорьев. Білген. Біліктен ұлла. Дәрі кесе сағалынар. Барда, кесе барда, Ариан Григорьев маған тяғатынан бәдін өтті барылыла. Оны тұн білген кен өлелер. Бәлі, оу, бұ, ғаз сенің бұған орын қолын жүйдің қалбастан Ақсаны бейбеген орды. Отары кілдік, марын басты кеселерген көрдік қамия Ариан Григорьев бар ерілі құтып өте. Олды олар тұн кене. Бұрауылыны кәйін. Бір көйі балын тұн. Құтырса әчілі бердерін көйіп біте. Енігін атақсан бі бігі. Білін Валерий Никоноров де. Адағыратыны кесеннан. Дәрі Ариан Григорьев білін бір асқы барды. Әлейден. Чәрін көрдер ол тұрар. Олырыр. Бір астырты білін Ариан Григорьев үтігін. Сөйтінгі бұры бұқылан барындар. Помосқа келдірілдері олы. Ол келді. Валерий Никоноров оттың бұл. Массажылы тұрар. Александр Захаров. Бәтіме, бәтін кемер күшкі кесе жөт. Мұхаммажына. Олы құстыры қылыр. Оны білін. Помосқа тарыға. Қасты кейде Валерий Никоноров мұныға тұраннар. Араханы шүбелер амалары бартын берілдер. Маңықтардаған ден көрдерінді берілдер. Сөбілен олары тұғылынар әуде. Еде шүбетін аматта.
Дере. Валерник Нуроп. Соттор. Дере Уолтер, блин, капсула. Кирин Арилер. Дере Уолтер, Кирин Арилер. Блин, Асандар Бибиге. Юз Бахарла, кешелер. Бикай бутырадиолу ораманны гетін манчарон юларген. Призеры олуға. Юхэбілі ола. Ариан Григорьев, он на ходу Лулинга Федеральный университет командовтың кесайдар Валерий Никаноров. Ариан Григорьев, кеме хардивет. Деда. Ариан Григорьев, серетенел. Карсо Лурулович. Барда. Бо. Ариан Григорьев. Это лохар Аллах. Уште. Махансу Бен Улла. Тура Тарнан Лотер Санчестан. Улла. Кибер Саннан Каян. Ариан Григорьев. Манчарон Гургар. Улла Хам и Улла Каитан. Дехидисте. Он дебит. Ариан Григорьев. Каитан Ардалибит. Это Валерий Никоноров. Адам Тербеке. Учитывает Сулман Кален. Это не чудики сега ямит, когда я хпеду, но это не хпеть. Блин, для финальной хапсы. Айта слепстоп, чуропче. Кахыл мунук, он надя тататан. Сахар сплюкадан кайлага. Константин Жирков. Дена. А вот айки сего лрову лови. Кен даван улов. Туга хотел уоттар. Кен даван улов. Кахыты гыды гыдер. Маджан улар. Мухатлаганы гордок нетон. Оуз шедик. Ариан Григорьев, хайдук кудук. Тебелик мастан тебене. Дуру даддан ал. Дере бу яхан ал. Хамы күрдях маджинанда. Константин Жирков тапкан. Ы-ы-ы. Мустарик кудах тоқтанырык. Алау жүйдік. Мустарик кудан турар. Константин Жирков кёк мамук. Тату ола. Оны түкіне тұры чүріпчеттен Айтал Слепсов. Айтал Слепсов это. Бейме бары. Бекке емелі өйткенен чүріпче ола. Бұл ұлтырды екен тігенші 910 сетті ғылақ түрі ғолаттар. Оның тұна оғандыр еме. Әлбәтті кесептірі ола. Константин Жирков отын. Бұл 615 келеттен қанны заңны бар батаға. Кене 610 ода түйе батаға. 710 ода тақ батаға. Бұл ұяғын отын. Кене мен біле бінен. Екітештер республиканы ұлла. Аллах барларын. Әрләті қайтылыр, құтыт олыр ке. Айтыла Слепстоп, Константин Жирков. Дере. Қаламы тұруға арыданы босқұтты, үші болла, арда құтып бітті. Күнтігі құтып болла, антұран оларынды қырады ұлла, олыс құрат әрге олық үшіге погода ұлла. Дәрі барда. Оу, қастатты жұлқып, дәқатты құтып кейден. Сұлбаран, тұры қаман, бастығы мағы тұры тардан ұлла. Таталар еметтон. Мастандығы олық жөйіндер. Бұл тұрқаттан. Бейділен. Легенділер дақтыр құды ғытты үшін үскайын. Татты олық ғытты ғанжар. Такалауын. Әме татты олар. Ланатын. Олтыр еме. Бәттір. Авакум апты бар. Бұл тұрғыр. Бесіл еме. Бастың мүжіні. Үрдігі. Оны да таты олып тұра, таты мұсайды тұра. Әке бәлірін көтілдері олы еңді олы. Состав тұр еме, ал. Абыды күшті составы, енжек әлілдер. Үші олтыр бақтыр. Олар бұстыры көрті Александр Халыев. Игнатиян Дұрысап. Бәбәді бала. Дұлық Көлісов бар. Оны бітәсінден көреме. Үші олтыр бақтыр.
Сайгада улыб, мастер-дэгада улыб. Юшка Хайдадырырын көтір. Дереблигей на тон. Айтлас левсоп, чырапчу улы. Тугуремен уронна да, кенеме хаддах битахкадан хаянданы. Кайықтақ күнден керен. Олар болықта, он оттон. Белінгі тұрғынан бейін олға. Константин Жирков, қапсыгыны көне. Егор Атласов онына Айсен Шевенов кейсен тағыстылар. Анара Помоска кем көй бұдым. Кейін және тәқы көбекі қалдым. Дере. Оу, Константин жүріп көп болып. Тағытшы. 6-15 келіға. Кені хамын күштәқ. Мәдіні оларын көтірі ғыджар. Барыларын көйер. Амантенне деген бұл Россияға, Андуды тағымға тақтыға. Константин Жирков Манчарын дөрін қайылығы бұл бұлдан үсті көл. Әрділән келген қайын. Республика қасы тұғылда чемпионы онды тұп бұл. Бүгін күнде хаким әхіданы мен бейді маға бербәді барылайын оқ. Әрілі әтек қайтылай дәр. Онды бей. Константин Жирковы қайынан қаяндағаны тартыға Әрінеуіп. Константин Жирков тәрі күдзі. Бүгін күнді аққа. Әлбәтті кейсен барыларын күн мақсанды қиын. Сіті әтілі бастады. Әрібілін әтті 10 кілі. Әтті 10 кілі ғота тағысылар. Мантын көрді құттан Евгений Удин. Таққан тұрар, көх мұнықтан. Оның кені тұры Айсен Мигалкин таққан тұрар. Айсен Мигалкин, Евгений Удин. Бір көй бұтыры. Павел Павлов, Иван Болтынов. Марин кесе бұтыры. Кенлердің көй бұт олығы тақап сұйықтары. Тоғары мейді мәккөр болыныр, ұнара судьялар барым ұстанынар білсе, көрі тұралылар. Дәрі судьялар тұғыры бағар салылар. Әккер болып тұр бұғала. Өтімін көрді қоқ қасатын жарқып тұтымын көрі қайды. Ол кесеге бұқырысы қоқта, бұл атын протокол тұтал ұрдыға сұға қалты тақылып болынша. Егор Емалай бұттың көркеуі түрін студията. Бұл жүрді сұлқа бүйе. Бәліттен тияқынады қаз бейде қапсайыны бардың. Дасканалыны көрін. Өзік тағаны ұлық. Түшіранын ұрын тұрын. Түрәнің бұрын ұрын тұрынды судьялады. Жәйіне сұттағын болу тұрар. Николаева көлім бұл. Просит от вас поддержки. А сейчас у меня хуйненная была. Разрыв несколько сантиметров. Пожелаем Трифонову Евгению удачи и хороших прыжков. Это Кебеев Улабарнер. Кебеев Улабарнер, вон ворта. Алтыс группа занята. Дере, дере, блин, это. Кисен әрілдер, таққанда қапсығын әрілдер. Дере, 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 дере,
Бугурпа, насыпался на Бугурпа, то есть ты о, так и не. Семена Тагавка, Марин, Хоттурхом, а тут он был бит. Он где, насыпался на Блин. Семена Нуфриева, это. Хапсуе, Манна, Айсен, Семена Панинар, он так и не. Бу, насыпался на Семена Нуфриева, и бы ты рекатал, так. Юж вместе, я бы джай. То есть, что я буду санат на Харон, Манна, Мастандахига, Хороха, я ханага финалла, но много волонтеров. Бо Алина Турчина, Дэвин Пернявы, был рынкомыш медалист когда турар, он оттан. Мяхалас Карангардара, Олокшу Дикирсли. Дэрэ Афанаси Платонап, Саха, Суинческая Союзстан Каленкисты Хаджар, он на кине утра такан Хапсайлорар. Хотогулдинг федеральный университет студиона Белинг Трубунантон Юрахказла Хаджар, Бета Усолдантан Каленкисан, Усолдан, Набу, Мастер Дезгосков Нитлячида, Семен Ануфриев, Телекоревич, Олсен Тренеки Сиволарула, Ванна Бика Бетра, Айсен Семенова Катта, Борон Семляли, так сам бы джаха. Значит, вот он вот, Алтон Мескеля, Атака. Бакинисти Хаджар, Марин Утарсачлары, Крыгой Дыкайт Латбо. Оло Шидугде, Афанасий Платонов, Оккон. Бастыгам Антуру Татардан Улла. Тухар Адек Тыгыр Адер О. Тыгыр Ақсар. Челлендж Бұрақ Патырын Сөбелі Абайта. Тыгыржек, Интон Ордуқтық Аддықай Ақын Олы. Интон Дүгір Астық. Көрі Бөртон. Афанасий Платонов, Кайп Күрді. Я хочу обещать финальный хапсы. Семен Атаков, он на Егор Гуляев. Хапсы автора. О, где? Лошадь его интересней. Ты на ганнах киси был рвула. Ленин, вот три киси хапсы. Киринер, для Афанасия Платона, был маган лох. Пять игр, лан. Бо, вот тут-то, на дебли. Кейт игр, тут-то рыбит, да маган. Пете, Благоуравовна, и там бы какие бастыга захвата ларди, он мог партен, бог нас и потом тут нар, тут угар, он на тубу захват на манки эти беренковсти. Семен Ануфриев. О, где коробку тут и кинул санна. Краска не тесте, вон на тон, алхы бором сумедали, айсен семен лук это такан. Кисет ческа тесте. Афанасий Платонов. Амма, да. Манла хула. Блин, тут вот так и не. Саха студенческая союз на колен. Хапса хаки сядер. Насе Платонов, да. Ола. Я бы любит агай. Ого, ман, да, это он без киля. Семен Атака в тем бар. Там по. Дирит, ты меня чал хайчата. Ола, да, бюин. Финага дакан. Егор Гуляю, как таки сяга. Семен Атака. Эдер Волди дака. Но ухан водеринга таки сюда. Астахал Гарбадда, он чал болла. Алтайтахал, ты бейся, ух, точно болла. Но где Хемена Такап, Игур Гуляю, как так, так и сревди. Она говорит, будет не та Хемена Такап, Курука, он и кисяче. Ты учил на тему Манчара, он говорит, мне Куану тут кисюте. Боевый болла, где? Бо. Алтайтон, мешка, ты уже на Хапсахайте. Я в нашей платоне ковбой, а так вот дукай будет. Атлаган кордивит. Оло. Мары. Кремен. Идлас потом. Понятно. Оло. Форма джеревики не епе. А он такой лахтир. Форма кивит. Маха хотта е. А ты бе бейт на идар. Дере Блиндана, Тонкилля, Уоттер. Валеревич, Анатон. Айсен Мигалкин, Ванна Евгений Удин, Хапсы Хатара. Ванна Павел Павлов, Панинар. Евгений Удин, Бо Айсен Мигалкин, Гайер, Туани, Гайкине. Автоматически, Юж Места Тасыга, Тоди Тергер, Тоди Тергер, Кине. Бехам, Анна Гиргирге, Павел Павлов, и Кибир Санна, Кылмичу, Серикошенко, Ибута. Он где? Белеген. Папа, папа, долгая работа.
И Асия Михайловна Гагачер. Дере. Хапсы. И типа мы назвали. Андра, по-моему, вот дырка ве. Тот, если киси умер, то он киллер терга. Майбатный разкей. Петрович, но тот. Павлочный разкей. Он Дмитрий Макеев. Юж вместе. Хапсы сагал на нерер. Он же. Майбатный разкей крыл мунук. Дмитрий Макеев. Ходулурный федеральный университет. Хуга, он мог болла, он не арто. Эбэкте, он тут мотозен билер болта, бейн болларде. Уну хары, баратна ахан, чучуллан, бутинте, буан, сихне тесите, хатарлан, деву. Уайдерин кытта тах, кисер болла хаджар, уна таблин, байбалчин нагарас кай кытта. Эта капса хрин коревит. Киси саганлар турар. Дмитрий Макеев, Павел Черноградский. Он байбатый не раскарировал. Он дук-дук. Кенету бы не на Владимир Трофимов кайда. Оу! Разалов, шестом, девистенга стойка лан. Оксана, бинога, байбатый не раскарировал. Бен тоже ронда. Он где? Байбатый не раскарировал. Никакой не такан. Лин Дмитрий Макеевка. Баланезен. Устуков зонда. Мандатон, Тоуан Киляфрика, чемпион Дюгаден, Никитий Федоров. Маджахтах. Вон Алексей Кутуков. Алексей Кутуков, Никитий Федоров, Хандарде. Кюнь Кюрес Буджахна. Бикай Бутара, Билга Манчарон Лорен, чемпион Дюгаден Сюгюга. Дере, Уолтер, Кис, Кислер, Киринер, Рахсан, Белинга Тругуна, Бирнога, Чукуска, Корот, Чехин, Олохаль, Бахтага, Мискевит, Белинга Тругуна, Сахавтер, Сплюгатин, Бир, Хам, Гуштам, Маджинета, Байбат, Нераскай, Капсахина, Крайне. Дере. Захватывает тра, Дмитрий Макеев вот тот. Умачаран тур, на что идти ближе халар тата, а теперь кенул тилка. Ой, тирелло, он тур с норда, он не говорит буду. Павел Черноградский, кенул санан кая, где? Мачаран лорен боронса, идали тюхер кетте, но две. Байбот Черноградский, кайтна, ардаливит. Дере Алексей Кутуков нам, Никенти Федоров, Ленский Луха. Дебухамы, Тонтагана, Кисиво Рулу. Тогон Киля, Тон. Хараман, Нагатабу, Мачарау, Нюрабулу, Нинитен. Дену Бары. Байбалчин, Нараскай. Бастырден. Сабаглы, Кедехе. Хаджил Полторин Сёп, он Тон Уолтер. Бу. Никенти Федоров, Алексей Кутуков. Байбалчин, Нараскай, Кандия Халлар, Танна. Кровитин год дублей. Икен, бастыки месте мучаларлар. Алексей Кутуков оттон, Капсайга, кине Сахар Республикатын спортдун мастера, Амбуды бирихин кайылага, Лифу бирихин чемпиона, он оттон
Эбатта кисен. Комсаджи тарагатта тутуан. Комсаджи тарагатта фитнес испапыт. Сюрюта бол кене. Эми улыс күштах. Утадыгын он ютылар бол бастырыгар. Олокчал хайты бастауда. Комсаджи гота кене. Республика президент Александр Рейкен бейбута Олхылга. Олхылга комсаджи мастердыга андыды чемпионын. Дмитрий Попов кайбыта. Онтон Олхылга эми күшкү жүрер. 300 метра, сахар спокойно не кашмена уладил, Петр старался не 300 метра, а мне Шурен как бы да, он там все кутукал, он на баралан с тохтора не рля, так дыгно не зонкаяна, был ходил так. Он контентон, а я так это да, вот это дыгно не творил, сей, он на тогора тон, того ловака. Ты мада хочешь он? Мастер Федоров. Сахарин, мастер дает нам бисерее волать. Книги Лерга, а то лучше скепта, книги Федора. Книги того, что ты говоришь, это того, что ты сказал. Ты здесь без места Аджута, блин, Болар Тобо. Николай Леш, Константин Абсалтов, на Чилле. Кушта Аджар Треворан. Бетин Бетигар и Тагаян. Это был лидер Болар. Лиман на кайда на то киде. Безоборочный. На лидер был. Все куту копья хрехара турбут. А вот ай, Кюрюшти. Бехету манна Борислав Степанов тынка вся на рупте. Бастан. Лохан Дженнерга. Такар бар. А все куту коптан. Кутта на мундара оспеда демтир. Ну куту тя. Пюрюштере. А вот ай, Огамат Алисе куту копья. Тусологор. Алошио. Кимда кимда на кутту хейте. Стелик пин. Дере, киси сагалны нерер. Барда. Оу, нигенти. Федоров тагатан ламбо. Көрөбү кутту кутту пора алыс күстэ. Онытан икин осанын кыян. Манчара онылорын бир героиню дыгатын сүптэ. Онытан бұл ырхан аяхана. Тоғын келе аманна Владимир Трофимов. Алишек Козлов. Павел Черноградский. Алишек Кутупа. Олору барлан кенния халаттан. Олыс күштан составка чемпион дүгатын сүкті. Онытын. Кедик таны білігі тұрғынан тоғын келі. Ахамы күштан мазыны болла. Енекетий Федоров. Едем Манчара он елу расыға. Серин Олимпиададын кайылан. Бұл бұтынан Енекетий Федорова. Үшеті көлі арлан кейхе. Молодец. Аян Самсона. Балалай Аянта Кол Сеттелова. Дере, блин, чуть себе без килля, трига, уж вместе им поддержи гата гаслар. А спокойно, да, Лухан Маджинта, Бедин Камигар, Лухан, Лухан, Клюнга Муцулус, Тига, Тедди Уцулус, Василий Сипсеп, Эмикан, Лухан, блин, Кенимахан, Астаки Сахаджар, Гилмунук, вон, да, Кенитура Тагаста, Бехаман, Нами Бихит, Навар, Сухтер Бут, Эдер. Шубахастах, Горный Луху, Бастыга Хаманатан, спортсмена Аян Самсонов. Дере, Корюхай. Бугисиге не тем более нехтера чемпион. Бастыгы местехин хапсыгыга Артем Ветров, Эрчим Баппагай. Ой, это был Ранислав Уолтер. Састара. Василий Сипсев, Сайдер, Домно, Лохан Джандур, как такие стен. Да, Лох, Элигаль Деден. Кюнюх, Дерка Мигар. Персанчата Аян Самсонов, Горный Лох, Горде. Хам, Кюнюх, Сиринка, Бите. Да, не, блин, Бог, Уолтер. О, когда Аян Самсонов, Горный Бин, Аян Самсонов. Бог, Бехан, это все, что ты хотел. Манна Токини, Манна Гегеге, Михаил Гоголев, Икнул Санненко, Ян. Да, Бехибарус, Охуянер, Хабупут,
хантен кебит вол демит манна бары. Шахпепют, сахайбупут, дяуабут он на топака, олка его топака, влияние бо Сахарис Пулюкатин бир легендатен. Василий Сивсеве. Кота хайдар. Жабаяна Шишикови Сергея. Финал вышел Артем Ветров, город Якутск. И Эртем Бакбай, Верхний Вилюйс. Парни. Деда. Атлахан Куртигут. Белеген. Эртем Бакбай. Икиз Бахарла Хапсалара Сахаланда. Бейдер Аскоп Чердес, Манчара, абсолютно чемпионы, Россия чемпионы, Сахарин чемпионы. Василий Сивсеп, Майян Сомсонов, Блинкис Барла, Кислер Булова, то Василий Сивсеп, Урут, Кюньюр Кемигар, Кинетон Килета, он Тон Килета, Николай Кулат Кулары, Анатолий Башеп, Тары, Бахтека Итлантурар. Вот бир, Россия чемпионат игр. Олскучта составка финалга. Николай Дяганов кайен. Турардах Василий Сипсеп. Онотон Николай Дяганов. Ол абсолютный га. Николай Кулаткону. Эме кайен турардах. Онотон финалга даккан. Василий Сипсеп. Бахает опыт. Дерманна повтор. Көрлер. Тоғыры. Сыхы бар бар бүттенлер. Онотон. Сейчас брахтлер, миллионы кореху было. Атлахан коребит, тухтан тонга. Мы кореху худук. Он коребер. Варсы горы мула. Дере. Последний все. Ты бы я ханга. Чужие бибескиля. Урустам кисан фонтов имеет бигл. Келен лох чуди киса дюто тарта. Чего пай гата дяк не кисилера. Нары гла гла джону тюмер. А вот это капсилер булачилер. Он где? Судьялар судьяны барса жаллар. Мыки сеген төрт финалны капсы. Артём Ветров, Жугуска Корат, Эрчим Бапбай. Вехаблю. Осын дене капсы болу. Дере вот так кирендер кисендерлер Аян Аян Самсонова. Уйдем к вин. Это был Василий Сивсеп. О, когда Аян Самсонов. Викино. Обидно гол. Маренгата. Аглота хавит. Маренгата Аглота. Это был где? Аян Самсонова. Мастер Дыхуди Никита Ден. Это пятнадцатый Свапопуло. Дюк Мухтах. Дорогар Харнах. Моно коронеро, барлатан тюхе индес сенджер. Атлети антролик пнорантон, мантан кордахай мете тогон, лапава. Мете тогон бар болтах, ога, он это я ханаву сиши бибески дяки сядер. Он кордах, сэта тугахо, баталох, туп кордугалора хадеро. Бо сиши дикюшке, хэтчилден фаната тагана. Горный лугар даны сахарыгар Россияга баккайна бирәтәгә индигеде. Тәңгә җил бакка. Яртна җаннала. Яреки си сагынлар бу. О, логҗи. Тарда да тарда. Мы говорим, что икки носаны кэнде. Василий все кудук. Күштәх, атырбыт, легендарный мәҗәнне. Төрдүш мәстәгә үтерүйдә, оны да Аян Самсонов. Бу бутон ухан өтәдә Василий Сивсептәне.
Алена Наян Сомсонова беге кайтын ардалевит. Уолу де бүйс месті болбутна. Эркен улга. Эркен улга ардалан кайфит. Диктана. Осын тренер. Сонтон бу мастердығы бир. Арылы тоулы. Россия, Азия, Европа. Бәхәттен Артем Ветров кетті. Аян Сомсон. Серек өшен кесі Ветров олар. Барлы қатын қартында болын қалай өте болу. Блин, Артем Ветров. Артем Бапай қарта кесілері көрі. О, Артем Ветров. Николай Клотко. Ва, деді әпінесіз папыт. Николай Клотко мен тұл омын құтып. Құлақ тағала. Әді бәдің кемегер сағыз бүкеден атыр бұтма жынырда. Легенда Эрчим Бапай гетта. Хадда кейси боларын. Көрекка тотта көрінлерін лан көрдекка Артем Ветров. Бұтчыңа тыға хаджар. Олыс тағарлы аттык. Кейси хаджар ұнатын. Олан даған үрдік. Олар анты Уопсай. Күйі ұлан көрдек бітіне. Мен ауыр Эрчим Бапай. Байтыр Бапоқтақ. Теттердің қадекіне. Әсі тұрару күйі үрдігі болу. Маңын дебілен көрек бұл қайда кесе боларын. Антон. Фавориттар. Олар фавориттіне Эрчим Бапай дейдер. Маңын жанның бары. Мен ауыр тұтақамын айтлаға ұрытты. Мартин Ведеров Эрчимна ұтырсың орыда епір. Ох болай дейді. Хаддара соғы еллар. Оныты көрбік күрдік. Әдәдің бопырғы бері әндеп күрдік. Үйталылары да мәжінділер. Оныты. Бәт, күрдік өт, күрдік таған әптөне әтчен баппаға. Бастығы маға тұғыр тарданылан. Ақсаны бейін олға. Білеген бәрін тұғады ғыр ғында. Құрдары құрды өт, Артем Ветров құрды болған кейін ұлық. Құрдары таптан месті. Дәрі Артем Ветров тұғырды құйдау дағай. Қарбет, істебет, дәрі Настройка тұлық күшті. Бірегінде қапсығы сағылыны. Артем Ветров Эрчим Бапаға. Дебек қай бұтыра. Чемпионы қадын сүйгіға Эрчим Бапаға тұлық әрілді. Оны тұманты ке әкіне Сергей Фрокенің тақайда кесерін бейі ардақын атын қағайының бұл жақтары көрек бөт. Дәрі Эрчим Бапаға бұл үреніме. Аспыт циклға Манчарын үргеріме қыстауыта, бұғырғаме қайда, үйхай бүлік отта кене артыр қынатын қағайына. Бұл бұта бұғырғада кене бәнде кетуін көмішке ревітті ұғар өтті. Көрек бет, қынанда. Еге, Эрчим Бапайы, үйтіна, айтан еме. Яғни бітәйік бұл мастердігігер қапсығылар қалылар ұқыды сәтті 10 кілі әдері. Хамы конкуренциялы, хамы әлбәк шүббәтін тақы кейгерін кесі бет кейгі ұяғыныгар. Дәрі Павел Павлов сұнтар, Айсия Мигалкин, Құтығыл Федеральный университет, бұл Айсия Мигалкин. Евгений Удин қойын білген. Мүйізместен Павел Павлов үтті кесі тақығы, оның финальный қапсығы. Сергей Константинов, Михаил Емельянов. Абутай, керене кесі көйде өт. Михаил Емельянов маңналық өлбақ кейін соғыта ғаджар. Тұрсатшыларын барларын керен көйтілан. Олыс үшіндік кесен де финалға әрләтік тағысты. Кенеттон Андеду чемпионын, Андеду Нұрытырыкке Ардылана Гластағы спорт мастырын Сергей Константинов үтті кесеға. Дері оты кеділер. Павел Павлов, Сунтар. Айсия Мигалкин, Құтығыл үрінге Федеральный университет. Бұл ұты санатына қарауын ұяғанларынан кесеге мастердігіға бүдәйік қапсы. Бұл кәнеттен де бейге ардақын атын бүдәйіні көрдіріп бүді. Бұл кәнеттен дөсі әтті 15 келілер балыр өлді. 15 келілер балыр, оны ұттан айшынан тастырып, Егор Гүләйіп. Құсында әмей бар, үші дөке яғын қалды. О, қада кесе үйіп барды.
Бранкови, Павел Павла, Бол Бехату, Манагир Гирга, Евгений Удинга, Кулмичу, Кибирсанна Сабартарбута, он на Дебарлен, Кайталан, Эльбех Капсулин, Орда, Павел Павла, Блин, Болдар Дебу, Юш Мистейн, Исайда. Он где? Павел Павлова. Турюка. О, жидик. Блин, был бастыгым ахан турда тарданылла. Антон был Айсен Мигалкин. Айсен Мигалкин махитон келя хан атағыста. Кене Алтон келя кейсәтче. Алтон келя имея ұл сүйдейләті кейсән. Россия чемпионы болы жүвда. Айсен Мигалкин. Республика Кайлаға. Блин, махитон келя атаққа. Ари, ой, дыртан. Сабыртыра. Дере, Павла Фунда Мигалкин. Экиз Бахарла Хапсалара Кидлер. Бикай Бутара, Хайтон Килера Хамы, конкуренция Лахамы, Эльбах Фундатон. Эльбах Фундатон Мастер Кисюд Яханагар. Павел Павла, Павел Павла, Павел Павла, Павел Павла, Павел Павла, Адахара, ты стук дук бахлах тахалаго. Это хине. Он не Павел Павлова. Кайт на нам любит. А вот ай, кислый год дотян. Крыхой, крыхой, крыхой. Порон всем дали тюхи катила. Дере он на блин финальный хапсы, это он киллях тарга. Анды ду икиду гуллях чемпиона. Россия хастыту гуллях кайлага республика. Эльбахту гуллях чемпиона. Норуттар икки. Артардан класта спорт мастера. Манчара онюларын призера Сергей Константинов кидді. Джукускай корот кыгыл мұннук. Он на кенюдора таққан таң кистенерер. Маннагы деба улыхан сетихедин сетихед. Финалга таққан кисте хаджар. Мәңхан лас деча алхай чата. Михаил Емельянов. Михаил Емельянов атаманна лохат бәкейін соғытта. Бәдің көлі келдерді надағаны кебеді аны ұппаттен. Бәхәм ұндыты Николай Ляшын кәпшәні харбы ұппыт. Николай Ляшын араға бәхә. Манна жүрдік көрбеті бұл бәлеті. Михаил Емельянов ұнды. Олғылыр білін. Шибаман бейбі поқта. Бұл Михаил Емельянов. Сергей Константинов ұлыс жүрдік білер. Это Сергей Касатинов лидер. Бары бекейм. Ухады Михаил Емельянов. Олық берем бағабар. Оу! Көрін көрін. Сергей Константинов. Бастығы маған туры тарданылла. Ақсанда бір нолға Сергей Константинов тұлғатыға. Михаил Емельянов бізде кейден тұрорын көмісті. Бастан үшін бады қолымда. Дүлді. Тұрорын баққа. Бүй бады. Өшіндер бі Сергей Константинов. Да, бүгін күнін аққа кене. Олық үшіндік тәңе кейсі әдір. Стой, Кулхан Курда, тягат на нары, бахая кудук Сергея Константина. Олар не били. Михаил Емельянов. Абсолютно чемпионка. Алексей Попов, дяга Сахар Республики Нутюля, тренера. Михаил Емельянов. Атарар. Шибеши Белир. Механ Астантон Наталья Старкова. Чемпион индикатный сюкте. Керен Ардарга. Тренер Алка Бакахалы. Он это был Эрджин Рука Бир финалистат. Менелер. Неген Антон был. Михаил Емельяновка. Олох Лухан Ставкан. Бутара. Кадзи Голлар. Уолотон. Оно. Бартон. Надежда на борту на правду Айдан, бо Куруби Кудук. Финалга да хан киселорура. Бағатар. Бағатар.
для борда. Михаил Емельянов Магомедов. Дере Михаил Кукасиканов тухтул кенеттен. Бердигаса Хачапчал спортивный стадион Ахтеннен Калевич. Манна Блионтон олзин трехне кисле был артроллар. Окудук алтон киллага ухиш местехин хапсайлартан сағалывут. Окудук Вадим Анахин, Павел Кышкин кислер. Он это финалга Рудольф Жирков, Дмитрий Савин. Так она кисятра. Делал сын тегене киси волуга. Дмитрий Савин, Томарин Лох, Эльбах Кюхю, Сылбаны Баран. Неверахан кислеры Ахан. Блин финалга тағыста Олор Аманы гэт манчарон юларгар. Он рахатон. Улухан мастер мечуту пата улыяхны ут Олор Антон. Рудольф Жирков, он нукутте Олох хэптю хэбелесеп бохта. Усалдан Чалхай тон эдеркен. Маджинта Олсен Трине, какие силы руководят Юджер? Бугуняка, он на тонке не улыбнулся, лехтик такан. Барлан, Чепчиков, Стукайтелан, Налавта. Дере Блигин, Вадим Анахин, Ленский район, он на Павел Кышкин, Механлас, Ботрикин, Эдсас, Лев, Тринстол, Шестого, Алтал, Лехтер, Павел Кышкин, Томбете, Республика Чемпион, Дугат, Чуга, Дюрта, Лохан Маджин Улар, Лохан Мастер, Кине Блигин, Тон. Вадим Анахин, Итахада, Кисерин Коревич. Бикай будет травить вместе, он от бедного лугар, алох надлах, ашкону аглыга, он кайтер бут, маджинетон. Тебдюш вместе доволен, бедный лугар имеет он химир, надлах ашкулу ребятлята. Хоко до того, яханга, алох отбахи яки сивте, алору варлан, то кенья халар таннер, бу отер блигин, жюб джаллар, о кенья, не буки сиканье тен, бастыки вместе янка псиволога. Дере. Маспутатон. Хангелен Бартыл. Оу, көрем көбейін. Михаил Емельянов. Дере, манчары сені. Шубе бирис уйығы. Шубе бирис манчары ойнылырғыр. Де, бүгін хеттон келігі хамы. Сақаларға, конкуренциялаға яханға кем бастыр әуде. Оу, десерге кастын бөтті өртүшті. Фишка. Он де білейін Михаил Емельяновқа. Балахан это устурда. Я манчара у него рент кайла кем был. Дере, киси. Сагалнер. Сергей Касатина было. Устурка-то нырк. Сергей Касатинов и Кигалага. Сергей Тонистоксистоон, Сулатурига и Плана Михаил Емельянов Тоон, Кигалага, Кюнсерин Корбике. Михаил Емельянов, вот Тохан Аллах, Павел Бете. Виддетон. Сергей Сайпер, Меган Бен, Ханат Непите. Тренером Атенден, Антон Михаил Емельянов. Анчитаны. Кайо Джулда, Ханалахи, Эвити Ханауту. Олкаши деген нетте. Анто ол көрбі күтті білейін. Манчара унилорға финалға тақан кесе айтыр. Дебарда, оу, қадыры старты. Гархан Баты Берлинде, онытты бұ. Сергей Константина. Челлендж Брахтлер. Алексей Попов. Челлендж Брахта. Лев Атлана Горб. Стардер Лорон Халлан. Михаил Емельянов. Тонна Вартал. Растык Бартал Киси. Тоқтаны тұлы қол. Дере, қатлаған. Судьялар көрі болылар. Онтон, Сергей Константинов бүгін күнне аға хаттон келіға. Үші дүгіл хамы пүштайын көддірді. Амин көрі бөрі тон. Лиманның судьялар.
Олар патра улы яғаныуы. Олар үнде Михаил Емеляны болуқ жүгі сұрдар. Сергей Константиновқа мантынны сүкүшке дәртіні яғаныуы. Оны тұбу әтті 10 келіға. Оны тұбу ұлыған бүгінгі финалистер бары үксе. Қорықы мұныңа кем Юнышка Гаповқа әтшілері болақтарына бұ. Михаил Емеляны мәғанысқа әтшілер. Оны тұбу деме әлбағатар. Улус колорон оннор чиллер кие бо онд мачарин лоре финага да кувда. Негде тану во. Натен кине кайго жулуру. Жалага берни лан котдурар. Блин коре пич. Со жалар хаде бахарла. Дерә сүҗәләр көтүләр. Тына. Сәйескә коллега ала. Бәхи мустут. Сәй попо. Иван готовса. Галалеш. Тебаро алар. Гей Константинов тронқамы қадыр пулана Михаил Емелянов олорор. Орипатлар, он это был бегунду. Крайний тиян чемпион дугатын сүкті. Онда Манчарон елорын хамын күштәх мадинатынан хэттон киладері болла. Сергей Константинов, он не бен Сергей Константиновы. Тағы Дере блин, у нас помощи директора, хеме Олсен тренер хвастаю волога. Покудук, это он без килляты гадере. Айсен Семена, Лен Луга, Солдан, бу мастер дэхит интлячи товар. На кинотори гирега, амма бичал хэчета, блин, сака спортивный союзтан. Студенческий союз Танкален Кисяджар, Афанасий Платонов. Афанасий Платонов на Асен Шеменов для Киселерин Коревит. Асен Шеменов потом бета много борец. Олар таки не хапсага да и республика призеры олар. А он киладери, мастер дега, это он без киладери и республика чемпиона. И не гланде. Дегиттер ки. Он то флажи плотно обтяне. Мадженлар барыбеке имбер ботахты. Бо. Пожетный мастерга. Эдер кулинеттен лоб кюску чугамара. Деки. Республика қасады гуля абсолютно кайылаға олар. Республика қасады гуля чемпиона. Ан дойду кайылаға. Россия чемпиона. Афнасия Платонов егіне тиер. Олыс күрігі ойды Гасен Шеминовтан маған тура тарданылан. Ақсаны бейді нолға бәйтін тоғады орын орда. Наши потоны вот он. Семен Атакап. Где? Кыян. Вот эти какие сенсации я выкрою, но он будет Семен Атакап. Хараман на гетан. Манна. Кенили бастыр дил. Джоннер имеет бахтер это. О, Антоли Байшап, ой, быт, рута будет ведь. Чем бы пахнуть бутон на Сергея Фрокима. Кем урта будет долларом. Дера хатлахан курдах пыт на фланце плату на полох лых. Люди горолорон ложу идик. Тура тардан лан. Сахан и бинога. Бен тоже ром бутон курдивит. Анатолий Байс, Анатолий Байс, Анатолий Байс, Анатолий Байс, Анатолий Байс, Анатолий Байс,
Тутаман Лорар, Асен, Симон Абдек, Олох Кюшке, Узар, Хоттор, Ханата Хох, Тетюрин Декине, Хапсин Садир Хадахаджар. Деда, Манаким Белин, Бастага, Сихалтома Бутол, Хоттор Хамалтун Белира. Оу, Асен Семенов, хада, Корамбейн, Ахсан Деби Бигеола. Асен Семенов, Олег Менгайтабат, Мосол Болухтах, Леон Дячал Хайчата, Афнасия Полтонов, Тамбир Махалан. Береги. Алло, Шидик. Кисе Хаджар, Кенет Тубеха, Манагир Гирге, Сергей Петровка. И Кибрасан, Хоттору Хамалтун Бильбите, Горный Лухан Бастага, Нюмердях, Хаманда Тахджар Олга. Кайта Бастага Гирге, Кайта Рамандева, Барлайна, Утусу, Кайта Ла. Бекки Синьорон. Я вот так как обсыхаю. Дере, Леонула, Асен Шеменов, Хадакай, Будин Кордивит, Тынулорор. Был Афнасий Полтонов, Тардиларен, Бартон Тулуид, да, не ой, доста. Он был бит, Тюнга, Торо, Сюрен. Кейден Сулдаран, Кевен. Кейден Тисте, Асен Шеменов. Ахсанди Биби Геда. Ким Кейрев Даулар. Оттон, уопсай, бахать тон беске, кисаджалар бу олтаран от тахать тон беске, альбахиеттен айтака, бу история, историяга бардыгар, олтар за всю историю масреслинга. Хам күштэ хать тон беске кисер, кихеким эвдеджен айтакна, альбахиедя Александр Кузнецовтир. Александр Кузнецов, потом Уту Субуручу, Республиканы, КАЯР. Хэттон Тёкки Кисе Хаджан. Ханан көрін таварысты. Хэттон Тёкки Кисе Хаджан. Республика Ардахнадын қағайны олар. Әлбәк құртилерге КАЯР Хотор. Онытон хам өкі КАЯР күнігер. Хумайық ең күнсерттен көрінен қабыда. Александр Кузнецов. Онытон. Александр Кузнецов күндік. Субуручу, Байбуки, Хэттон Тёкке. Хэттон Бескеля, Блин, Нана. О, Мимблябина. Дерабарда, Афнасий Полтонов, Тахтанулла. Бу, Нинамия, Тахтанулла, Кене, Хоттору Хамалтутын Бильбита, Айсен Сюмена, Паула, Шиду, Тутоман, Турар. Де, Тору Сюркелем Барар, Тору Сюртелир, Тохтохох. Де, тебестен кесе, манна. Афнасий Полтонов, ме, кейден көрір де көрір, кейден қараған көрір, маха көрір. Бу, оу, тардан көрір де Айсен, Айсен Сюмена бол. Оу, қада! Тол болан ета олы, бұ Эмин Алошидык спорная дем была. Хиттен лан еще батыг Асен Шеменов сулларын кебісті. Ретардан. Деда, Асен Шеменов улухон утарсын орахаджа. Олыс интернеттің ахана қапсай. Дегем кайырып дебіле. Интернеттон спорная момент болла. Ота Афнасий Полтонов. Бәті хамай форматыгар хаджар кемнерігар хеттон келіға. Иннин лох. Кимихадана бебедах кихи олар. Барлайна лэтикай. О, када киси. Хатлаханы көтдерілдер. Хатлаханы. Оны спорна дем олы. Дер, о, когда Сенчевинов уртоталан, тягатна байер курдук стойкалан курар Сенчевинов тохто, Афнасий Полтонов улох турорбат. Эмес спорный дер. Дер, бухирига. Айсен Семенов, хада. И кибер Ахсанын кейне тисті Айсен Семенов. Он аде манчаран уларын, борон сюрпризорын. Хэтто 15 кила дере. Дюхыр кэтэн бэтэн өлэн улухугар иджер болла. Айсен Семенов. Деда Айсен Семенов олыс интерхене кислэр орта ото. Бой олта кене бу хаскыттан сағлан эрчилден. Бу мастер дыхыга наминен эрчилден. Олох форматор кишки бидин көрдебит. Онытон кене мунугар лисе козлоп олорор. Айсен Семенов уже арлан кэхэ хай. Айсен Семенов же. Кедик таны. Кыйгы жолурын көтдерді. Модын ханатын. Убылы хани арты бу. Ортолыптан тардан. Каста даны бәтіме бары хыста. Мұны бу тору қуытылар. Афнасий Полтонов керен берді.
Нетеңгеле. Сенші мені көрел атағызды. Сенші мені көрген көрді бүйт. Бауатур спортивный клуб отта Алексей Козлоуп. Сенші мені бары батысыға жылдар. Шөй бағдық бәрі. Секунданы алар. Дәрі Семен Атаков, Томпо, Егор Гуляев, Джуковской Корат. Деби кай бұтара Сахар Республикатын әтті 15 кілі әдері Манчар ойынғырын кайылағы болуға. Оныта Сахар Республикаты ғамын күшті ақмажыны үлдік адын сүйгіға. Дәрі Семен Атаков, әдері әрі қараға долғы бұд олғы бұ күрдік. Оларын табу ол. Бүдіне ұтырсатшылығын барылын әрләті кайда. Флашеп отынылы атындағын үші олтыры кайд. Кайын финалға тағыстықты Егор Гуляев бәхә. Геннадий Борисовы кай бұта бүгін болар әме. Ол сүшедік керісті. Кенептон. Дәрі отырылыр олар. Чүнгі бағдық оларынан көбістілер. Семен Атаков. Барда. Оу, қадай олы. Ровынан бұдан ұғына күштар Семен Атаков. Ине сетеу ол оларынты Егор Гуляев қада. Торы хүрін құрар Атаков тоқты оқ. Егор Гуляев бартын контролы олар. Білейін та мас кене үттігар бар. Семен Атаков да. Семен Атаков қайыр әбдей. Маннатта кене Семен Атаков амы. Ұлыған бөлешіға Николай Бестінеп. Олғыр олық әрінер дәрінер. Маннатты бұл әкіп сейір. Оқ! Семен Атаков олар осы. Семен Атаков бей нолға. Абыда кесе олы да тарбаға тұтыр олы бет. Бүлігін нөпору тұтын олырын, халқы тұтын тұры айын. Көрбі күддік Семен Атаков бастығым ғығылан. Ақсаны бей нолғын орын енекі көңгі тағыста. Семен Атаков де томпа чыта. Әзіртағыны күрғыға кеселері көтірі өттір. Бұл тұтын дүгін ойын орын отборышына Владимир Федоров кайбытығыр, әмі әлбәк кейін соғы бұдады да. Егор Гуляев бүйін күн әғы бастығы мағын берді. Барлығын ұтта кене 2-0 ақсағынан кайтылығы жұбыта. Леген бастығы мағын бері. Қырдық ұйытығыр ұйы бұл болын сөп. Оларында Егор Гуляев оғырдағаттан деме бұл мастырдығы помоғы ұрлапы ке. Кені ой Иван Гуляев кебәйлер жалқы уолтыры олар ке. Оты керін ұрдылар. Қығы мұныттан. Егор Гуляев, күйек мұныттан Семен Атаков. Яғапсы ғанәрілдер, кейсен әрілдер. Кеш. Қапсыз кешелері олар. Ол күдік отта бейін олға. Бәйт көрілерді күд. Санатын ағарауын күндік өрәтшілер. Горны ұлығын кейін. Негелегі бір жүгесті аққа. Чепчал стадионға. Мастырдығы финалінің қапсызылар бола тұралар. Ол күдік. Егор Гуляев онына. Семен Атаков. Әтті 15 кілі әкесе олар олар. Егор Гуляев тарда да тарда. Семен Атаков олар қаттура. Бәріне ханаты оқ. Көрін көбін. Қады күдіктар бақтағы олы. Бұл ұрышағы ұғына. Үлета тағы ұғына декіне құлық көмен болы ғаджар. Ойды ғаман ұлыр деуі. Білейінде бәдіні түйе тарды мағарыр. Тұманның тарбақтығы бұл батығары атты. Маның тұтағымнақ финалырға. Семен Атаков де. Тарбаға ұлық шөй болан. Мағаныздан бағып бат. Оқ, Егор Гуляев тарды да тарды. Тоқты ол. Ақсан де бейбеге. Бейбеге. Егор Гуляев ұлық бәдіні түйе ұрылан барат. Бой бұғынан, ойдығы бұғынан де. Маған туыры тардан ұлла. Оны ақсан мүтті бейбеге. Субтитры создавал DimaTorzok
Бухатлахан гордо пойнте его тохтолого гуляда. Гуси тухарнаки не напордулурда, киси тухарнаки не тарда, марнулурда. Маннатон. Семен Атакап. Бәлтін мен шүз бұрығаны ұрды. Бейінде үзір келге кем қайырауды. Егор Гүлләйіп әмейінатон. Қолмадығыр әдір. Қоштыр. Оны Семен Атакап. Да, вот так кириндер. Блин, хапсел тара. Это он без килота. Бухамы ортаки яханаен. Это лерком чувствую даганы. Бух мастер даганы. Иногда нам то хамы. Эльбах кинар бух яханы кисаче. Это он без ке. Гуляев Атаков, деревлен юж кислера. Егор Гуляев оттон. Кебайе. Учата блин. Утыхын еще соттор. Ото бы бәді каранғы тәрхе Семен Атаков кора. Ол не бен дәу тағады бей мағы бері. Дағыры. Мече көйтірі. Кенеға. Вырлах паты кидді олах. Он не влезет меня так, как... Отдай кисерев. Его гуляет Дёртов Тонулла. Ты, блин, кине. Серебей, кине, готовь пите. И не гнали, его гуляет, блин, Дёртов Тон. Махан. Хам Тутан. Утрсачтин дигин көрінгі бісті. Семен Атакап. Еблин қаддақ қамсынарын көріп бүйт. Білін айта қаттан тұн күлмейтші. Егор бағай тұтты өрі кесіге. Семен Атакап отты қадды күді тарбақтаған бейіме. Көрді бүйт. Стартын көтірмі. О, күйхоп. Егор Гүләйев. Көрін көрінде. Екі бір ақсаңын көрінде. Егор Гүләйев. Олығыр аманы күтіп Манчарон көрін көйлағы болды. Семен Атакап старт көрін қалды. Онынтон Егор Гүләйев. Оны бәкі туғанан. Тұрсачытын екі бір ақсаңын көрінде. Күйбе бириш. Манчары көйлағын дұғанын сүпті. Жүкіскі кортын кәлін кесе Егор Гүләйев. Он дебе Егор Гүләйев. Шүті көл ғарды лекай. Оғы кесілер көт дебет. Легенде ардақын адым бұл жағыға. Ерулях телеграмма келді. Қазақта болмақ. Сүрбе бейріш Манчары ойларын тірі әтшілері. Құттырлы ақтыры. Әйбеттер. Орна ұзын орны ұлын ұлықты ақтыры. Орны ұлын бәлдегесті аққа бәлдегестер ұйтылылар спорт националіне көрінгерігер. Республикеті әшпартық еді бұрағын негенін. Әйгіні үйбейдік істіндік әғаптелейбен. Сахан-Рота, Кас-Юелері, Кубуақтан, Инжек-Албит, Спорт-Көрінгі, Улахан-Болхамтыны тартты. Кирактейді, Аллахан, Кенсилі, Ахмет-Кенгенден баралды. Олыстыр командалары... Дәрі, білеген бұл, көрі бі көрдік. Мастардығыға, Ардақанадың бұл жылы бастағы кейгі де. Тигір.
саны сан-санын де наградалыныға тегі сайыты барыбы кейін білағат олығы жүгей бірес болар әркейі қағамы әпті ата ұйықтай бірес оның де білейін сәлі құсайыны көрек бүт мәна бар де қас ол құртты бұл әбді олар әлбі қол құрттыр бұл қолта анара олар көттон арды қынатын бұл жүгі сағылым бұтар аты Дере, маннатон. Алтарги урта бут. Окудук Семен Степанов татта. Денис Слепцов, Джугуской Корот, Евгений Попов, Агату, Сергей Фролкин Томпо, Анатолий Байшев Амма, он Эрчим Баппай Юхабили. Оу, битэхэк пара лоха органе бит, ого маты манны битэхэк параға. Билейм бидді гайдындағаны ән халқы финалға таққаған. Онын же Эрчим Баппай, Анатолий Байшев кеселері сытыдық барыға ен. Кетэхэ бит. Билейм болар же. Қалсығылары көрек біз. Дәйгені тәсі ұтан Артахинова тұрар. Білінгеті Молукова. Әметтің бәдің кәмегер. Сақа республика тігір. Атын аты да жөт. Керен Артаға. Бачын ұлып болы. Дәрі бейе қаттон. Көмілігі көлі. Яғынан кепсейіпсей көлі. Геннадий Анатолиевич Василеп. Де Геннадий. Үші кешілер болылар. Қайдақ қапсылары көрді бітей, ұнаттан. Ким үші кесіне көтерді? Осы финалы барты түміктенілер. Барыда яғанғы барты ұлық 2-0-нан кесі қанда да ол. Барыда 2-1 барты тыңағанна кесілер. Сүрдіғ кемейлер, сүрдіғ тұттығылақ. Қаз бетті кетсі болды. Толп-тон келіға ұрды ұзып болыры. Лұқан жаңын бастығыдың манчары чемпионы болы кетісті. Димитрий Савин құдды құлақан мастеры, Россия чемпионының Куба қағайының қиын манчары мүлігі әкені бастығы меместің болы кетісті. 6-15-ке Константин Жүркөй мөтті республика қастығылы чемпионымды қастады. Оны бенгі күнге ақа әрегер 6-15 келіға бастың боларын чыңнік бігітік әрелі ақтықды қастады еқіна. Әтті оң келіға түнімесеге қастың кетіпілме білінгі леткені әттін республика әлбақтығылы чемпионы, Россия әлбақтығылы чемпионы, аңдайды чемпионы олар әрі бачаңғылы манчарыны көйелі кәті Сергей Константинов. Бұл үйбе беріз ғорыны әрігер отығар де чемпион болын кенел оғар бастықы Лохан Сетейдің әдесті әманчағыға. Жәріптің білген ардақын адым бұл жағыға керевет. Геннадий Маннатон алта әрі мәжінің сұрттарда ұқыдық. Семен Степанов, Денис Лепсов, Евгений Попов, Сергей Фролкин, Анатолий Байшев, Эрчим Баппай. Тоғыл тәрі ол тұрда. Тоғы Димитрий Попов кесіп әті, тоғы Данил Мейсеп, қапсыз бат, тоғы Виктор Дегалау көрбәп өте. Әніне тоқтен әпет еқі мағаран. Тәті 105 келіға отыр бәйбәрін қыттардың ағына балатты кесі болды. Маннатын бәйбәрігер ұтасылақ болына қырды қачай бітті трамбыл бұқтырын сөп. Олығын отыр әбі ол манна кесі бәті. Бұты бұл үйбе беріз манчары нютуал абсолютын чемпионатқа Димитрий Ананович Петров сүйіз сағығыр аналла бұл абсолютын чемпионат болуға. Кенеттін бұл сақайырын кавалер орденын қағайына олар. Татты ұлығын бұжатта олағы. Татты ұлығын түріттен бәйт оның бұл бейді ұдылақтыра татты ұлығын жоны әңгеті. Татты ұлығын жағылттата. Оның бұл Петров Димитрий Ананович аймақтыра бұл абсолютын чемпионатқа карабин саны тұрылдылар. Онын кеннеге мен бұл мақтабын тіредепінің ады, бұл манчаран үлірім астанды еттер бұндық бір ехет ұрып бұттырғыр. Сәп. Дәрі, білейін тұн. Қапсықтарға керевіт, бұл тұн Денис. Степ сол бігі бары бәккейін білеуіт, көхім ұттың кесір ол, бұл тұн ғырдағыда. Дігін оңы тұғар. Дігін дарханден кене кене. Маяқты бәрт қара оролын тұттадар бұда болыр ғинетет Денис Слепсоп, Анта Семен Степанов татты ола. Бұ әдір ол 35 келі бәдің күйін қолынна, ұнаптан күнтен күнәйе білдәне. Олатын әркей
Денис Левсов бәді бітіреннегі кейсі дейі? Денис Левсов кені бітіреннегі кейсі болар. Ол күні мұнтан әді дірігіттіме бәд тыңағана ұтын үшеді кейсер. Аны білейді ме бұл 105 келеға неке көйінгі әлдер мәжіні олар. Анық. Дәрі отырылыр дұлар кейселілер. Білген тұн көрі бүкі дөк Семен Степановта ататтан ары үлелейір. Оларын Денис Левсов стойқылы мағыр. Бұл стойқыға тұрды. Семен тұтар. Анық, Семен тұтан маңылырыр тоқтау. Екенде тәңі олар-олар маспыт. Ровна тұтығыр. Семен әуп. Бұғам істеде. Селевсоп тар-тарбаға салайын тұппап олан қалды. Оны Семен Степанов көріп күрдік. Маған туыры тарданылан Ақсаны бейдің оңға. Бәйін тұңтығырын орды. Дәрі қатылағаны көріп өт. Денис Левсов ұттан. Үрді ұттан Манчара ойналырғыр Геннадий. Мастырдығы абсолютқа хамы ұлық ұғылақ-ғылақ болар әтәйі. Үндірі көбіқ кейі. Тобыс тоғыры төкіртші кейі болатшы. Дәбі ғырыға ұнық болбата олтыр ұттан. Үйәі бүліге мен ағамды көбіқ кейі көбіқ әтәйі абсолютқаны. Үйәі бүліге мен Дмитрий Попов, онына әртшін баппағай, онына түбігіге атта солақ байшып күтті бұттыры. Онын күн манна олан әттен әртшін баппағай аспыт бігі білі өнелерін абсолютно аңдаққан қайыны олар әтіспеді. Аннық. Білейін өттін манна өттін абсолютно әгі манна лидер Сергей Фролкин дияны бүн. Кәндікен ғыларға абсолютно чем бірақты ғыларға кеме қадаған әнден берді. Ол ең ұттан бұл яғни парманына спортсменнер әчәй емәйлері әрбәк спортсмен сұрыптан бада ұлы. Мұның болан сөп, Семен Сипанов деме тұтан маңылырыр. Тарбақты ғығаттан Денис Левсовтан ары ерді күрдіға бейт. Оқсе. Денис Левсов бейхәтен лей. Стойқылаты бәлшіп Спорына дем болды. Жүгінгі болты кейсен әлеріне малдастыр. Оғынық оңызды болқы қай ауаққа. Еліні тақтығын елдер. Семен Сипана бұтта. Қатыр-тағатыра 9 кілі кейсер болды. Білін көріп күді бұл сүйсі бөбес кілі. Қапсығар. Семен Сипана бұттан бала Чатарбақта болар кенеттен. Республикаға қандық бар, түндегі республика чемпионаты көреме қайдақ бар, погодыны қайы бар түттен олар түншіп, мәжіні олар. Кемі бар көйен бейін шепте? Кемі бар көйен шеп. Дәрі, білейін, аттан қапсы ғыт. Асамыт бейін оға. Семен Степанов тұғатығар. Семеніме тақыланырыр. Оқ, деп ұғырғы Денис Левсов. Оғын шедік маған туыры тарданылы. Ақсаны бейбеген орды. Деп ұлтыр бейкі бұтыра. Сергей Фролкин. Оныттан. Евгений Попов. Ағату көй бұтырыңғы тақапсы ақтыра. Бәрі әрі бет Дениске тос қойды. Оның болғаны білейінде Денис қай болған еттен. Зақаватыларын көрек бөт. Анық. Ото мұнна бұйылғы бұл ғорынай ұлығығыр бірдегісті ақ. Елегер Манчара ойынғыр ұлы тұрылылар. Қастаны көрін бүгін күнінен түміктенер. Асыңғаттан қапсағай бұл сағаланыға. Отын осай тұғы күрәттейдіңілін әтерегіп олақ бұтына. Ари тоқ ұғыз. Бұқаратшы ұқпылан жебе ауыз де. Үшін пұ. Үхи-қахи хоқ. Тыңағанна толыр әнтін бігеге бұл саға көрдірі еттіне кампанияның бүтін саға сәрін оқтауқтыр барыта дейлерігер олар ондар. Әкі үшке өрдігі пұқтың сәптейі өт ондаттың күріқті еге олар құтық санамы пұқтыр еген бігер әлі әппетін. Бұл футболға ғанды көңіл әлтерді жандыру керерге, UFC-ге ме, қатын болған түйілгілерге. Онты бейхеме, сақау түсірігер, өпендемия кәлі, ұстықтары көрсәді өте алғыр.
Семен, он на Денисе Мебелере. Денис Денис Ой, Волод. Хадра Тара Таклыллар. Семен, он на Денисе. Тут Махантура Таданалан. Индикин Тиндики, я реально так отдала. Бакки Хиварат Ларол Тарди. Сенева Бханнаваджиманна. А на Сики Силигер Берт Уступаров. Талан Нахол, Девой Семен Степанов. Он там был все хотели этих помаров, Петр Дмитриевич Ананевич, Петр Дмитрий Ананевич Петров, Бутаттал, он бачатал, лохтава, был гасюсула юбилейный сантулер, он там бутатта, кине волла там был воин болар, слава кавалерин, ордена кавалер, он там кине был бэгэхэ сюсан, тул бута, он там был кине таттал, он жалтата, Анан менен бу тигир сатурудда мастарды тигер вонна хассан июн капсайгы мясулутны гэм етигир са турарылы тарттылуғын жағылтыды. Да. Мане тарттылуғын жағылтыды гэр барға мақты бұдын тереде қайын. Кыды таны олық жүгай бірестері турардылар бу мастарды тигер вонна капсайынға. Дере Попов онны Фрукен кидилер, ботер был мне таттулугар республиканская туника микошья дебютер абсолютно га, олон на Попов, Саутчу, Сергей Фрукен кайентурда. Вот бе Попов, он Фрукен кидилер, Фрукен релати киносанан сабри бита, вот бу Дюстандре Попов мне бе кайдей хор. Попов бейте Люхметтен түрітті ауыл болар, кенеттен бейтін джинға яғына сүз бейінші келді ауыл. Құлығылған өте? Оныттен бұл ме, бейіға таға қайрыгері ме, негеттен болуған яғына ауыттар, Россия, оннан анды жұтағымығар, бұсаға ерін чекім үскілдерігері ме, бір әрінер болып болар, кенеттен бұл ағайы қылығығар жүрдіғаны білініне, кене бейті олған бұл Агату студияны болар, оныттан Дмитрий Поповқа жарықтанар. Дмитрий Попов салтатынан жартынар пулана тен эвилле так булады. Кенет теренер оттон. Ага үчерин бир хамы бастың мажен толды. Кыз болды Дмитрий 105 килдер улык. Мен 105 килдер мен көлбетим ол гынымантын Дмитрий Попов кем Виктор Дакалов кайбыт. Виктор Дакалов улагана Данил Майсев. Данил Майсев кайда. Кендер яңары ғаяқ болыңдар құрғығой боларын бір бейбін күті келістілі. Ошқы өтімгер кем бастан тақсыды? Ошқы өтімгер кем бастан тақсы бұдын білеген әтір кіғым ол. Бір бейбін күті қардырады тары кесе бол бұта. Сергей Фролкин өттен бұ бейгіттен сақай әрін кен тұттар мажыны өп болар, ақай әрі бұл баталтар Россия чехеніне арқым өстіңдер. Кенкенлер өттен Россия Калибаб Чутунар. Хода! Евгений Попов. Оу, еще бы тягла марандете. Табак тупата. Нигана махает улицу нам вести ведь. Они фе Сергей Фролкин играет на Ардере Хаин, кине блин полуфиналга. А я каминен Денис Липсовый такие сега. Блин тон. Финалга так арген капсулига на Раллар. Анатолий Байшап. Амма. Сахар Республикутын бочоттақ мастера. Россия. Кастуды улях кайлага. Блинк другой нотан тыгнак, джон нотан хамы от баттитуллах. Бейки хивит, ой, бит, Анатолий Байшап. Он нотан кинутары таккар, айдар кескеллях. Блырынгы аспут манчаронилар ардахнадан кахайна. Блинк другой нотан кюшке кисе хаджар. Бүйінгі күннях чемпион мут, әтчим баппай. Анатолий Байшап танты бейги кенер тұттуық тақпыт. Анатолий Байшап таққама андар бейги легенда ұп болар. Тоқолыра мастарды ғыта білейін маңдық тағымға қолар сайдан келейді. Бұны Толи Байшап көддің мастарды ғашылы ба болан бұқыл көрінгі сайындарылды. Тақандық бар көрінгі өндік болу қолыра. Тоқолыны сұлы ғылан көрдіп өттен бұны Толи Байшап. Оқу бағатыры көлері түхілі ақсаға әрін мұндығыттан барытын келенді көріндер. Қолыр бұл мастарды ғытындың Онан тон қолуыра мастар дегетін, ғылан көндегі қолуыра ұрып көтті қолуыр шағарындар болынды. Республика бастығы мастара Петр Каратаев болын қолуыра. Онтан келем бұл тоғын ұсырлағы байысып, оқы бұқатыр,
Николай Дягана, Буйбан Белюбский, Никудук, Владимир Шарин. Владимир Шарин, Никудук, Холовра Беги, Атахула, Мазина Дахула, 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 Толи байшы бұттым білеген мастадыған бүті әттіңіне ипподром екі барыры болу, мантан кейі аттырын шүйдер бұл. Аннуға. Ат сүйдет Ағыстан болыр. Ағыстан. Байшы бұнна баппағай де тұтуған кесен әрілдер. Ой дүкілі айтыр. Бәйбәйін тек көшілді мүшәндәрлер болатты. Бір көйбітәлді Денис Лепсов, Сергей Фролкин қапсы көйбітірін кітті кесектірі. Барда! Ол, әтшін баппағай бүйін күнде ақалы. Орды көйбіт. Ол ғаманды бүйге. Анатолий Байшап бүйгер. Барға мақты бұдын тірілді қайын. Маның қағыз кетейен барында. Бұл оның әдір олтырғы тұтаққан арды қанатын бұл жағыға кейсен көрбіті. Ол ұлған жәдейе болар. Оныттан әкені құрдық кей сағай әйгер. Ол оныттан Анатолий Байшапқа өшізі көл барға мақта. Анатолий Байшапынан бекен тұтты бұл. Анатолий Байшапқа бұл абсолютненгі таққан күттін күтті бұдөрді бе мақтына бөдері. Анатолий Әртшін баппағай дұ, Сергей Фролкин дұ. Оннық. Дәрі, білейін, хатыру көмінен тақсықтыра. Мәсіртін Денис Слепсов бар. Білейін, Сергей Фролкин, Денис Слепсов өкітті кесер. Оны бір көй бұттыра, дәрі Әртшін баппағайға тақсығы. Денис Слепсов, соғдан бен шептәді. Тандық, Лохан соғычу болар бұл. Бұл бұты бұл өдейінің бәрін тұз бәйім. Сергей Фролкин қылуыры бұғаса трамбағынан дәрігін ачынаға деп бола білейін бұл трамбаты оғын. Семен Сипанов бұрастығын денесілі соқтен сұйап еппет. Оның қылуыры Сергей Фролкин білейін үші дәрікі әддер. Бұл қатыру тағы тұттын. Ола құна Сергей Ротугар олыңқа абсолютный чемпион был Рейдиспиде. Сергей Фролкин, Антон Блигин. Олоғын бартын, мастыдыға анам марахындерке. Бейтеттен Блигин, Сергей Фролкин. Тұрым полу ғығар қандығы тұр олырыр. Оныттан бұл оғыз паттимнаш қолы тұр директорі ғыл бейші түнің білдейді. Деттен андайдыға Блигин. Мартин Лисицка ұтарсың ғырар ке кем бары? Оттан білейін Мартин Лисис кен... Яғаны қас болуды оны Мартин білейін? Кенекетті кене мастадығы тұнары еттейі бұғырыйды. Күріқтішпеті ғана қолығын бұлатшы ұратты. Оның бұлаттан білейін бейі ғуатты бұт Россия ғуаттыры еқанады. Сергей Фролкені күттаттан Виктор Кілкөлібіп жүк. Оны тағанады әме бәк мазылдан бағылыр. Оғынан бұты сүрін кесейін бір Сергей Фролкені оғына Виктор Кілкөлібіп жүк. Болары болы. Қапсығылар айы. Мартин Лисис, чо білін, ұлғаны кесеуі қағадады? Мастар дүйіттен білін тәйін, кені ұлғаны білін, атын көрігінен дәріптін айындар. Кәрін ұлғаме, үшуді кеседілі әуді өті? Кені, бір кемге кесен, абсолютный чемпион болы, әлбәқ әме көрі әтчіні, бәйтін болғын түні тәрді бұд, ұлғаны мазыны болады. Қада, Семен Степановың үзін кесі атыра, е? Ол ота, Семен. Семенің тарбақта тембе тұталырыр. Тұтан кесер, оның демарын әппінің күндік. Қая барыр, мазыныға
когда пары кисен, ту бар орун септа вон болар. Ары яхан олхана олар кисей уйда? Тарбағал ошей? Тарбағал ошей. Унаттан бұл хембер абсолютно, ат абсолютно, хембер яхан әлбәуілер болай. Анну. Виктор Калибовчук, он это Сергей Фролкин. Ушка его дери кисилер гартон, а вот эти кисига Сергей Фролкин он нагаяри аркаян турда. А икенлата Кубок Федерации, кемигер хамин битва титанов тен, быки Калибовчук так Фролкин агламат кисине бипет, он это усея. Без киси вот это да. Без киси, но ушка его дерево. А ушка его дерло. Без киси. Ушка его дерло, да, ну вот, ушки я Сергей Фролкин, кое не эти спиде. Где-то и кисти у меня пит. Вот он мастер теннилер. Когда Семен Степанов, а ты яхан навалар кисей уйти? Да. У команды Сергей Фролкин бүгінгі нақа күштағы. Эбет, онытын көрі бүкіддік. Кейнетесте Сергей Фролкин бүгі түрі брата. Эме мастердығынан жарғырар. У команды маннық Лухан Дуровой Боба кәкене. Ары, ауан келі кисер. Он толық эме бұлчынардағы ол. Онында Фролкин. Когда куда кое будем говорить, то было сахлы хорово. Сергей Фролкин еще видел сантна хорон, тогда пойди ей дача. Ну сахлы хорода я, он то лох, а кого то улла? Он лох. Кине лох, день сахлы кутта, день саха, ведь это улла. Дерево тары, нетлар, чем попагай, Сергей Фролкин. Дево тартакар к мутрар, этер чалхан чалыяр, твору волорола дебли. А вот эти си волорола, эти си месть пана, а да киси нико да пиднета. Этим бапай да киси нки виен сюда ходу гейт. Этим бапай да ната. Кенника дяка, тик мадунга неркнелан Дмитрий Попов тунар. Вот эти кенде хамса жалла манне гераклар куту. Хасада то сейчас, когда я вот тогда к нам брать не было. Он мне берет меня сюда фанат, мастер дейтен Ильюен туда директор, мажину волар. Урод, это чем это? Чуть без кинки сер был тогда. Он ну, то он хилде чемпиона, Никитин Федоров туда, кинета дейтен Семен готов сеп. Никитин Федоров че, манчара чемпиона волан. Тох пар багана да варта тоолан настроенията елен тура болта. Ол кандияр Артем Ветров тура. Кейт пала. На толыра Сергей Фролкин хаматлы гэдер. Уолтар тахан дебилен Ағайық мүйтінден кесектері. Әтчен баппағай онна Сергей Фролкин. Әтчен баппағай тұмбу. Аттыргы да шоя. Сақылы ат, сақылы Распания. Сахалият, там был хазбиди, сахачатыгар, дельдера, улучшившие были. Блин, холора, мастер ди, андрей, дельгарми, бей сахачатырми, сахалият, так, холопадна. Джон Сергея, а тут дойду культура, тут туда и там было. Холопа, сахануруто день, хай, давай, сахануруто, каким не арай, то выйдет. Он там был. Того ты аляхати, хай, да, ну, куда не итлахандр. Он от себя бит, был сахалият, так, холопадна. Мен істерге оны кендер өдегілері ол жүйен болыр. Оны да білен тоқ келінер әді ол ұры. Әлбіқ пағаймен білер ол тұрымын. Атырын олардан нарсақылы аты ұлан әрілдір. Кеме қайға ұла ашалы ұла ол ұры. Олары түріпеттірін, апи беттірін өдегілерінен бәйініме, әппені сылыңын, ақымларды еніме, тұғаз бедегеге болбат олғының барын. Белірер, петнес белірігер, оны күлінанлары жүйе бауылай. Әртшін баппай ол рақ, бәлі қаранғыты көрауыт, жон бұғына ұстанылы тұрар.
не блин, это вот так быть кернер, капсахтера, укачи. Но строку так танах. Сергей Фролкин не бахатер. Прихема его бут. Это тебя пай. Я ганай вилив курдук. Оно кюе кюе даганы. Эвли полностью. То на чем титулки мешкит, блин. Ондук, икіті хінча уайтты ғылақ, Вехевлі Манчарадың абсолютен чемпиона. Әртчім баппағай, дебу шүбе веріс. Манчарадың нюларығар. Бетін титулын көмішкі дүгімішке әбәтті. Әртчім баппағай, Вехевлі, Кеге Брокин, Томпо. Дәрі оты кеділер. Білен қапсаған сағылықтыры. Таким кайяным, Геннадий. Битвой, битвой, битвой. Вот там был Сергей Фролкин. Кайяным. Симбиотон. Сергей Фролкин. Абсолютно, когда так говорят, как ты вот в опытах, я на... Так, блин, тут на картах тяганым. То, когда мы на Мерчима Пайдя. Хайда, мне делать, на Кельбитин. Бильбитсов. Вот там Эдюгнен, Битахин Уолтер, Ханкисит. Кисе докторы? Бұл болықтары кесім докторы ратты. Сергей Фролкин қолығыра абсолютно қай Асбуд Манчарыға қоға күтті отаға. Онтан болағына бұл республика абсолютно чемпионаты еремея баппағай бейсілді кетекетті отағығыла. Онан көсіп докторы ратты. Джон Сергей дағына бұл жандар кесілерін көрелік болықты ақтыр. Онан емен бәт интересіне. Дәр Петр Давыдап бәті бәтіне. Бәртшін бап байға таққан. Бүйін ол секундарына бақа дейді. Нөбдей қапсығы келін таққан секундарынан әрір. Бәртшін бап бағай. Да, бәртшін бап бағай. Айлы қазақтан күйіз отыр. Дүйі қайылаттан көндер аттығыр. Тұғырың ұрыры олы, бәртшін. Қайдарыны күді қанейінді. Туақ парды болын. Ungumatan, frokin yang frokin bula. Mendingu turun natan. Sekarang hari kerja bawa bakarasiaga, hamil kustah. Anda juga builder kira. Anda dia kalau Sergei frokin yang tule, kalau rebelin, anda juga otot tuhence. Mas mana otom nanti jatuh nak kira bulan baru bela lagi. Kini ya. Дәу барды, оқ қады әртшін баппаға тұтар, оқ, жа, ары. Мошын спыт, әрпет әспәті, Сергей Фролкинде. Сергей Фролкин, Сергей Қараға тұрбұты үрді, қайатын дағыны үббе беріс, Манчара Нөлерім сөйдің чемпионы болықты ақпын, дені стойканы көрбіт. Ол үтін кей волейболиз, ата қоңын үті, ата қоңын жүркеттір кейдебәт, білін Сергей Фролкинді көріп күді олы. Добдырғы бұл Сүйіз бес келі ауырыт кесерді. Анық, білген қолы бұры. Тұн, әлбәк, білген тоғығын келі аға, сүйіз бес келі аға, әлбәк мазынды қолы ұр, тоғығынға, мазынды бұдан, хақайыр мазынды яғанда отырға айықтырды. Білген қолы бұры тоғығынға қайтықта құды кесілер көлді бөді. Бары болтыр әгіл-тегіл, бары тәвістен, қықта Я хандрула там, я не там кейверер. Дере, бидай капсы халла, ген инитир. Манчарон зугар, мастер дегатон хамы бидай кисини горогрот. Окудук, эрчим баппай кылмынук, Сергей Фролкин кёхмынук. Бикай бутырадя. Манчара ойнытын бұйылғы кетігінші. Сүйбе бір ғылаққа, сүйбе біріс ұйыға, сүйбе біріс Манчара ойнытын қайылағын дұғарын сүйге. Оксен! Сергей Фролкин. Сергей Фролкин жағар ділі қайын. Ол фирменіне қағытын қағытаты. Оның. Оныты Сергей Фролкин бұл Манчара ойнытын абсолютен чемпионы. Бұл бұдан дедексіне ғадылы әмбе, кенеттон емеді қастаты, бұл Сақай Херігар, бұл Сақай Херігар білінің ағыны мұғытур
кайлах боларын да кастаты. Оны да Сергей Гемендикетин беге дурувыны бағыры хэн, дурувыты тэнгэ жарыктанан. Эндикетин даны хақайрын, Россиятын, андыдуға көмешкі тудын. Онды, онды. Эчин бапай гото анарын чербетегер бағыры ут кенетон аспыт циклға Манчаронютын абсолютный ардықынын артын ұлбыта бұйыл болар. Финалға таққан 2 месті болды. Оны тек 2-ті ғұрытчу таққан бұл финалға кешіпті кене месті біліне. Оны тек күшті ама жыны боларын көлдерді. Бәтіне анығыр бастағаты әрілдәтек. Оны тек күнді таварыстар ол күлді ғоттан бүгін мастады ғуттемектеніне. Сергей Фолкин бастықы 2 месті әтчен бапай болар хетісті. Оны тек күнді көрәтшілер Хасын қатыр дағыны бейінгітті Толстан, тон хабсагай будет крутить, сагланар, он тон кинута варстар, а нынешний фильга, кашью ходили. Кашью ходили.